Дария Николаевна тапталлаах кэргэн, үс оҕо иһирэх ийэтэ, биэс сиэн эйэҕэс эбэтэ. Тэлгэһэҕэ киирээтин алаадьы минньигэс сытынан дыргыйан, кэрэ сибэккилэр силигилии үүнэн, кырдьыга даҕаны, манна дьиҥнээх хаһаайка, далбар хотун мааныта олороро тутатына биллэр. Үүнээйилэр уопсайынан эмиэ бу диэки кыра уулаах буоламмыт үүннэрэ сатыыбын, бэйэм рассадалым барытын. Туохпа помидор, оҕурсу, икки, икки теплица толору оҕурсу. Уонна эмиэ туспа туохтар помидордарым. Ото хортуоскабыт эми бэйэбит уһайбытыгар сөптөөх. Эттээх оскуола курдук буола бэйэбит киэнэ. Дария Николаевна Далбар Хотун үрдүк аатыларыгар куоластааһыҥҥа оҕолуун улаханныын, ыраахтыын-чугастыын бүттүүн улуус туруммута. Манна ордук түмсүүлэр, куйаар ситимин бөлөхтөрө көҕү эбэн, аймахтарын, доҕотторун ыҥыран барыта 8988 куолаһы хомуйдулар. Күннэр-түүннэр ону ааҕаммыт ол куолаһынан бу уон күн олордубут диэбит курдук. Үрдээх тыҥааһыннаахбыт, онтон хайдах эрэ үчүгэй киһи маннык позитивнай буолуохтаах, киһи уонна үчүгэйгэ кыһаллыахтаах, тардыһыахтаах уонна маннык азарттаах буолар үчүгэйбит. Бары даҕаны чаҕылхай, бары да кыахтаах ыал ийэлэрэ, ыал эбэлэрэ киирэннэр кыттыыны ыллылар. Далбар хотуммутун таһаарбыт, өйөөбүт киһи диэн сыалтан, соруктан күүстээх оттон анаабытыгар үлэни хамнаһы ыыта сатаатыбыт. Далбар хотуҥҥа уон күннээх түүн устата сүрэхтиин-быардыын ыалдьыбыт тапталлаах кэлэктиибэ эҕэрдэлии көрүстэ. Кини Тэтим үһүс саас клуба салайарын таһынан Санаа ситимин литературнай түмсүү биир тутаах киһитэ. Ону тэҥэ аһыныгас сүрэхтээх, уйан чараас дууһалаах буолан, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо ураты болҕомтону уурар. Көрбөттөргө анаан хас да тифлоспектакли туруорбута. Кулгаахтарын истибэт эмиэ дьоннору эмиэ бу түмэбин. Олору кытта эмиэ холобура кулуппутук тириэмэни кинилэргэ интириэһинэй буоллун диэн эмиэ кинилэр эмиэ ол истэллэригэр эмиэ бу кинигэлэр биһиги библиотекабытыгар ааҕааччы быһыытынан киирэн холобура эмиэ кинилэр эмиэ хабыллыахтарын наада дьиэлэригэр олорбокко диэн. Айар дьоҕурдаах киһи билигин аны балаҕан ыйын саҥатыгар ыытыллыахтаах Тобуруокап көмүс күһүнүгэр бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьар. Манна кини туруоруутунан 4 сыллааҕы Ол сидиэс былааппыт спектакль дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруоҕа. Василина Федотова, Евгения Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.